sizden gelmiyor. Dedemden geliyor galiba. Vallahi dedemden geliyor. Gelen sese bak ya. Dedem de nereden buluyor böyle şarkıları? Nereden geliyor bu ses? Abi açar mısın? Telefon sesi. Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor. Düğmeler ne ararsan vay bak. gelin, zalim zalim. Abi şu telefonu aç. Gerçekten bunaldım yani. Açar mısın? Alıyorum zevkimden başlıyorum sanki ya. Dur. Ha. İsim yazma numara. 212 İstanbul numarası. Abi aç şu telefonu. Oğlum tamam.